Hello guys, to my channel. Kakan channel subscribe kay di like kay di comment kay di ko kakan dukan ngawi di. Han dukan nang tak khanya hai. Ha? Han dukan tak khanya hai. Nong ben haja. Mani panya hai ya. Ha ben na hayo. Ha, man paya. Jotna phung kaham hai dam chro na ro pai katal video malai jika tin khai sande ni bangyang kirjao thanai mokhang rok to sui pe be kha mai rok sai pe be kha mokha phunu dia na ro na bai tabuk pai tongo kirja thana bangai tabukang nong lama ro kisap phunu thanai kirja thangmani naijina rok khan video na je subscribe khaji ga khaire de kisa han video na nugi tongkai diang tabuk kirja thanai sa basai nyai thangman basai kai payo ko basai pai bai thanai jang girjao nong phunu thanai naije lama ro yang kecil nok yang kulo ko nong phungai ni thangmani girja sokpai kha tabung no kai girja khai ki pai bai noga haimani babu mi khungmani hayo kai phungman dong na kisa sa tabung no noga sokpai kisa kolom karne phin tolo res khai tong drop ang srapja tabuk thugana thuma pore marge marne nagi am video je subscribe khaji ga kisa khaire japati ani o video na japati nugi tongkai nagi tabuk srapja thugana thuma pore marne no hamkai chinongni darani busajak ban dukano kakak laija bana ban dukano mani panya haimani ngai kisasa video khaimata bano ang to mani chari ri khapano chocolate dog kakrok kisasa video khaimani bano bobo nukjang na musung kai kisasa video babai khaimani an dukano hayong kai ba job chana nai jong saring jarao tabung nai ko urum bai morok tu himeni mua megi rok tu ka tak sajing sari ko thangi tu himeta morok mani kring tong phang ka yang kai ko mani tong khong kai tini video khai am chung nong chinai phungni simi pachak jara norok tini ang sandewa thangmani girjao thangmani nokhana rok khan video no sajak tongkai like share comment subscribe khaiti je subscribe khaje khaire de hambai jetona paikle video nai tong bangani tasya next video malai sinai bye